Beautiful people, welcome back to my channel. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. How una dey, my correct people? Yes, so I don carry another tori come give una from inside life. This video is going to be a very, very short one because it's going to be, this video na serious thing. Guys, if this is your first time of watching me now, subscribe to this platform because this topic wey we start today na serious thing. Yes. Make e no be like say you don't know how e take start or when e take start. You understand? Or wetin we talk about. You go dey watch am for half. So make sure say you dey follow this story of this woman called Dorcas Obasohan and im baby papa. I go bring their picture come out make una see am. Beside that, wait o. I go forget to do something. I have to do some many, many. So I get a lot of videos wey I go play and everything wey we go dey talk here with proof. So you feel me? So everything wey we dey talk here is going to be with proof. Proof dey. So buy your popcorn and your mineral. Make you sit down. Make we enjoy this story of this woman, Dorcas, and im baby papa. Dorcas and im baby papa. Ooh, Dorcas. This their picture no dey gree dey show. Why? Why their picture no appear? So, a lot dey happen for Germany wey many of una no know. A lot and a lot and a lot dey happen for Deutschland. Wey many people no know. Yes, my people, I greet all of una with better star water right there. I believe say una dey see these pictures wey dey my screen so. I believe say una dey see the picture wey dey my screen. Una go see the fair one wey put bicycle wheel for ear. The boy wey put bicycle wheel for ear. That boy dey Germany. That boy na the new boyfriend of Dorcas. My people, I greet una, abeg una share this video. Make e go viral, make e reach where Dorcas family dey, because why? Na small small go drag all the family come out. All the family behind the evil wey Dorcas dey do for Germany, we go drag dem come out. The whole world go know them. Make una know the kind of family wey una go for dey marry woman from. Some kind of evil family wey we get for Benin, wey dem no suppose to even dey marry their daughter for abroad. Because dem send their daughter come abroad, make come do that ashawo, olosho. So until their daughter use their head pass that ashawo, dem will never let that daughter get peace. No be born dem send them, make dem come born for abroad, but make dem come use kpekus take find money come from them. So when you refuse to use kpekus find money, you decide to start your life, born, marry, born, you go get problem with some of your family for Naija. Yes, my people, una go see Dorcas. Na she dey center, so na she be the woman wey dey center. She get three children, two children, a boy and a girl. Na she born for this a man. This man also wey wear jaka. You see that man wey wear jaka, so that man na work e dey go so. Dey go work. Okay, thank God say my voice dey loud dey come out. So please, make una help me share this video. It's very, very important. This matter wey we dey talk so, no be wetin dem go dey hide anymore. But you see this Dorcas, e wan make we slide this matter, make we no talk am come out for social media. You understand? Unfortunately, the matter don reach my table. Gbez and Zan talk so. So definitely, you know how we dey do am here. Na so we go do am. You understand? This man wey wear jaka so, him name na Kevin Sunday. Kevin. Na Benin man. You understand? Na him this man, this woman born two children for. Dorcas born two children for. Dorcas Obasohan. Dorcas Obasohan, dem dey for Morocco. Na Morocco Dem for know. From Morocco, gba, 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 gba. The man enter Libya, enter from Libya, enter Italy. Dorcas Obasohan from Morocco, enter Spain, Maya. E reach Spain, fit go pay madam how many, many millions with Olosho level. Use am take go pay madam. My people, una sit down, una dey listen o. I greet una with better style. As e pay madam, e come see say life dey hard am for Spain. Na this woman start to dey look for this man, Kevin. For Facebook, e come reach out to Kevin. Gbe, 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 document no dey. Even Kevin sef no get document. Kevin dey Italy. Na so this woman take march from Maya come Italy, come dey stay with this man, Kevin. Make dem for start life together based on person wey dem know from house at a very tender age. Oya, na dem start the level. I wan be, you never complete for ground before. Oya, make we kukuma go Germany. Belle don come. Make dem go run their things for Germany. Na so dem take this man, take carry this woman come Germany. As dem reach Germany, dem start life. The man do everything possible, make sure say write story for this woman wey go talk. Wey be say everywhere go still. Audio dey o, everything wey I dey talk, proof dey. Na so dem take start life o. This woman now don born one, don born two. Omo, matter don start. This boy wey first so, wey first so, according to my own investigation, because I don investigate this boy wey fair, wey wear yeri, wey dey friend, wey dey lalo this baby mama. My people, this boy get baby mama for that same Germany wey born two pikin for am. This boy na Asian boy. Oh yeah, but na him be na Asian boy. He get baby mama for that same Germany wey get two pikin for am. Him dey buy ticket, dey come this woman city, come dey lalo this woman. Single mother for Germany, fear or no fear, some for inside, no be all. Some dey okay. Na only Germany now see say single mother no when dem want to get belle, dem dey predict am like say dem dey predict match. Na only Germany now see say single mother too fuck their baby papa, their baby papa gbola don expire. Dem go dey find that wey dey camp, wey go wear dem inside blanket woto woto. E tell you what, e sell gwario. Yeah. My people, this is Dorcas. Now, the problem wey dey ground now, my people, this Dorcas no wan make this man come dey see him pikin again. The thing don result of gbalegbe. E don result of fight. E don result of hospital. E don result of court. Dem don go court several times. Dorcas now, no wan, e wan collect the Vaterschaft and the Sorgerecht wey dem give this man, which is the 50-50 right for this man. Wan collect am for this man. No wan make this man dey take responsibility of his children again. Dorcas wan go, Dorcas now go claim single mother with Jugendheim. Even Jugendheim now even collect the children from this woman hand. So Dorcas now don go carry Jugendheim, dey fight this man for Deutschland. This man now don even sue Jugendheim to court. Come even win them for court. Oh, but no be small matter o. All these things now dey happen. This woman get family. How far the family dey go about? The family dey support the woman, make e no for stay husband house. Make for dey see child benefit take dey build house for Nigeria. Wahala. I greet una with better style. So guys, una share this video. Very important. SMS. Share the video. I believe say una don see this guy. Una don see who dey talk to, who dey talk about, who dey talk about. Oh yeah. Let's play this video. Una hear story. I mean, na audio we first play. We first play audio first. We first play audio. Now let's listen to the man first before we listen to the woman, because after the man called me, I hear the man side. I have to call this woman. But this woman, She wan play smart. She no wan talk. She wan play smart. She wan play smart. She no wan talk because of the people wey dey give am info, people wey dey back am up. Oh yeah, let's go there. Let's go there. That smartness wey she wan play, e no go fit work because why? E don cast, e don reach my table. As I say e don reach my table, e don cast. E don cast. Make we play some of the record from the man. Many record dey o. Package, na one one we fit dey come up for the issue to just help me block the issue out for this girl. The number, her number, everything still dey to still hear from her. And whether she go come out or not, she no go come out. They will call and say if he block. If you call and say no come out, then na the issue we go block everything. Make we see how e dey go. To hear from you, we will come. If you no come out, we'll call her for blocking. If she no go come out, Okay, so you know the guy. I just dey call some kind thing. I just need better blocking to make sure say I fit drag her and the family the way they take just frustrate my children. Use this girl to spoil my documents. You know? So we know each other when she was the 19 years old from Morocco. You know, so he know me very well. She just know me. She say I be very nice person. And so this girl today follow up to make sure say he dey with me. So me now, you hear me? But when I dey listen, no, when I dey listen, when I dey follow the story, they know each other when she was 19 years old from Morocco. From Morocco, when they try to come abroad. So make una listen carefully when I share this video. For those of una wey know these people, as if you are here, my number dey the screen here. The two number wey una dey see for this screen, wey dey display for this screen, the two number dey go. You are free to call and tell us more about them or what you know about them. It's a free here. 'Cause this one, we no want boka we no want nyamoka. Eba, eba, eba. Enough of the way our women dey treat their baby papa for Germany. Enough of the way our women dey treat their baby papa for Germany because of child benefits. Because of what? Child benefits. Because of say they don fail for road work, they want use children money to dey build house for Nigeria, which is totally bad. Una go see many of the videos. I go play some video because this man, they always dey do video. They always dey video anything, anywhere they go, any office where they go. The man dey video. The woman dey kick against the man. Why go dey video? Why go dey video? You understand? Everything wey the man dey do, the man dey always dey do on live video. They always dey do on video. They record, they record, they record, they record. He forward all of them to me. Na part of the record that I even dey see so. Even to the extent, this woman now, this evil woman, this woman is an evil woman. This evil woman now don join the boyfriend. As we dey talk now, na the boyfriend, that boy wey I show you, that fair boy so, and this man dey go court now. The boyfriend and this man now, na him dey go court now. This woman now don dey join the boyfriend, dey carry the baby papa, dey go court. Wan go judge against the baby papa for court. Wetin happen? The boy now dey come dey meet the woman for house. Dey come dey landlord the woman. And this man with the woman, they get appointment. This woman carry the boy follow body come. They come meet for bus stop. Surprisingly for the man, come see this boy. Who be this guy? Why this guy dey hold pikin? Why this guy dey draw pikin? Na so matter take set. Inside there so now, this man come comot. They come go enter tram. Last last, they come still go jump for inside tram. This boy, this woman boyfriend, that fair boy just now with this man. The man go carry phone. As the man carry phone, make him video the guy for inside tram. Now the guy say why the man go video. Now the guy wear the man slap. The boyfriend of this, that fair boy wey be like toothpick o. You see, it's this man, this woman boy, baby papa. This guy, so he boyfriend wear baby papa slap. Wait. And baby papa na gallant person. Now the man provoke, then the man enter am. As they wear the boy, and so the boy, that's what they cut the boy. Now I'll see the video. I'll show you now the picture where the man in hand cut. They have to stitch the man hand. Now the matter now, now they go court put. The woman now wan go judge against the man for court, say na the man. Na first slap the boyfriend. Na first slap the boyfriend o. What prick cannot do does not exist. What a landlord cannot do does not exist. All this single mother wey be olosho for Germany. Osanobua punish you, I go dey drag una dey come out one after the other. This matter wey I dey so, I get two matter like this for ground, gbe, gbe, gbe. Two very, very interesting matter like this for ground. Una go know that woman wey cry come out, wey three children, wey man abandon with three children, come go dey marry that one. That one matter just still dey ground, dey pending. I don get that woman contact. I don investigate that woman. I don record that woman keep. After I don cure with this series film, I go enter that one own. That man wey be say he go marry woman. You say the woman wey born three children for you no good. You leave am. You leave am. Na that one dey pay the bed wey una dey sleep. Many things wey some of our useless men dey do and our useless women dey do, we dey cure them for this platform. You understand? We go dey cure them one after the other. You dey feel me so? The way e dey for man, so e dey for woman. We no dey support evil. Yeah. If na the man dey get am wrong, we tell am say e dey get am wrong. You understand? Some men dey like to dey oppress their women because their woman no go school. They are more smarter than the women. They do one for this abroad. Now let's go there. You no know say for Germany, na woman na get that country. Na woman na get that country. Okay, I want play the man video, the man voice record. Una just dey listen. I no go distract the voice record. For those of una wey wan blog am or una wan record am, una just dey listen. I wan play the man voice record. Oh yeah, let's go there. You fit construct and watch some kind package. Na one one we fit still dey come up for the issue to just help me block the issue out for this girl. Her number, everything still dey to still hear from her. And whether she go come out to know the truth. She no go come out. You go call her sef, fit block. If you call her say no come out today, na the issue we go block everything. Make we see how e dey go. To hear from you, we go come. If you no come out, we call her for blocking. If she no go come out, for me now, me I just dey call some kind thing. I just need better blocking to make sure say I fit drag her and the family the way they take just frustrate my children. Use this girl to spoil my documents. You know? So we know each other when she was 19 years old from Morocco. You know, so he know me very well. She just know me. She say I be very nice person. Na so this girl take dey follow up to make sure say he dey with me. So me now, you hear me? I hear you clear. And so me now, I dey get business wey I dey run through Libya. Because I no dey too much dey stay. If I come Morocco, I just say comot. You see am so? So as I say this girl dey here, after I come dey ask to make sure say I help her life. She just betrayed me for that side. Now I take leave am before they come carry am give patron wey dey carry am dey go. Also I run am give person wey dey carry am, wey she go pay 25,000 euro for Spain. She spent 2 years there. Me don already comot. So I just reach Libya that time, I go do my show. I see everywhere you get the way me. Now I follow there. I just move. I come Italy. I reach Italy now. I don dey, just dey do my things. They come dey call my family. They say she dey look for me. Now they come give her my contact. Begin dey worry, say abeg, e dey come. Say the person wey dey run show, e don already dey give her almost about 20 something. Send the paper for me, I calculate am, no be small thing. I say, "How far, wetin dey sup? Wetin go play me help this one?" Say, man, make e just make e pause. So wetin go me, I first reason with my family first. See the come, she wan come meet me. So I come call my family, everybody come talk to am. He come say, "Okay, no problem." They come give me go ahead. I come go carry am from Spain. Carry am go Italy. And my document never come out. I dey find document. So my lawyer say, since na Spain na she follow enter through Morocco. So you no get fingerprint for, you no fit do fingerprint for Italy. And they no fit still do fingerprint for Spain. For Italy, you know. So Spain no dey get fingerprint. Na Red Cross na they get. I was there 2008. They no dey get asilo. And through Red Cross na they get. Okay. So na so I come to tell my lawyer, say, "Okay, no problem." The only thing my lawyer advise me, say if you get belle here, I fit use am fight paper. Since me dey fight my own, I say since 2 years and 7 months, I been dey just scatter everywhere, no connection. All the whole junction now, na just room and they come dey carry everything. Carry everything dey go. For me, wan comot, for me to just come here, so we come for here. I don already target myself. I dey go to Germany. But before I come to here, wetin get this thing, we go start again. Na only that. Dey hear you now. Okay, don cut. Na call dey. So na so I come take tell my lawyer say we dey move dey come the Germany. We comot. Na here I fit use am do fingerprint. Come arrange everything. My mostly talk to, I talk to my mostly talk to my people say Germany wey we dey come here, that was 2018. Say Germany wey we dey come, I know the history. Before me come Italy, I know say na Germany I dey come. Na to lele lele lele, they just take us for Sorry. For Italy, make we see how e dey go. So my ship no fair dey. Already, I don already get fingerprint for Italy, yeah. I come dey look, na come make me even spend that 2 years plus there. People say we dey follow up, we go get document. So as we dey move, dey come this side. So here na very hard place. Na woman country. Italy, they no dey support person like that. Say you come get children, now they come dey see all those Caritas and Red Cross wey be say they still dey help person. Fit come give una house, all those. Na you go dey work to survive. That's why you see am say woman dey fit still dey stay long with men for Italy. Say yeah, where we dey go so? Once you don dey enter outside, the people that side no good o. E get the way that side dey be, 'cause they dey see all those things wey they dey play so. I don't want make come dey play for this side. Make dem first ask her question, call the family, call her family dem. Yes, sir. Make she no come dey do all those things wey she dey do today. So they come really talk to her, do everything. Family come ask her question. Say, how far? Who family dey call her so? Because she was, e just dey 7 years wey she lost her father. Her mother just get some little problem, like just a brain problem, unto depression, wey they just take small. The mama no dey see the children for eye. They just go drop am for village wey they lost their father. So, I mean, they dey do therapy for her mom that time to make her recover, make she know say she still get children, grow, not children, they don grow. You understand? So they come, that's her sister that come ask her. Na only that one I just know as e present as her sister. They are the same father, but they are not the same mother. So that one come ask her, say, "You trust me? 'Cause for Spain, wey you just come now, come meet me for this side now. How you dey go?" He say, "He trust me. Na me with her, he know me for Morocco. So I wish he no trust me. All the whole everything, he don see many men. Nothing, no, na me. Na he go fit help am for life. He wan comot for there. The place wey he dey for inside bar for Sassuolo, for there South Africa bar. All those small small bed wey dem use cut dey cut there. And then she for work how much wey she pay for madam. She wan die. No say no help, nothing, nothing. You know, she dey plan how she wan take comot from there because she dey find another person, how she wan take find person wey she wan go meet, whether na Italy or anywhere. Before she come see me on Facebook, come find my people on Facebook before she come get my contact. Okay, they come answer that question now. My mostly call her. He say she no go betray me. She can never do that. For them to believe, say make we shed blood. Now my mother come ask her, say, "You know wetin be the meaning of blood?" Yes, sir. So no be wetin person. I say you never know wetin you dey talk. So far me keep in mind, me no come betray everything. So you already lock up, come do everything, come make arrangement. We just come. After 3 months pregnancy, we just come meet Italy, come Germany. That 2000, we just enter Germany now. E never even reach 2 weeks. This girl just first betray me for first time. Belle wey we carry come here, go see help us. You know, I want to use am take declare, do everything, take get fingerprint here, take change everything. Don first destroy our future for Spain. Use am declare South Sudan. Now I wan use am take declare Nigeria here. You understand? Because he don already do for the Nigeria passport wey they put for him hand for Spain that side, and in South Sudan. If they come see the passport for your hand, because you are Nigerian, you declare South Sudan when you get system, when you do it, take this thing. Because all those madam, na wetin they use for all those girls, just confuse them. Yeah. You fit call the fuck up, say na you come get power, say you want to check the man, you can never get document there. That's why they no dey allow them declare wetin they fit see document for Spain. You know? Yeah. So, as we just take on day now, I no know say she go meet one girl. That girl na Igbo girl. That one she get a baby girl. Just come give her medicine. Make she stay abroad. Now she go meet that one. Me no know. Now that belle be wan kill her first. We lead to four times operation wey we don do for this country. Na only two baby we don get here. So to cut everything short, I believe say maybe inside everything we fit still dey blog am. Na the way we fit still dey do some small live video, or then to ask me question, or to see you still make you understand. Yeah. How you fit dey analyze any video wey you carry come out. Yeah. Is anyone wey you see wey be say you wan analyze, you just send the video for me. I will explain the particular wetin play. Okay, now, question I wan ask you. Question I wan ask you. Okay, I don watch many of your video, many of your video, I don really download many of your video of my laptop. You understand what you don for all the video wey you don send to me since then to this morning. You don read my system. Yeah. I don really set am up. I don even your picture and you get one boy wey be star boy Harmony. Who that boy be? Because I block the picture. So we don dey call me since morning. Yeah, that boy be mostly person wey na go block everything. Very stubborn. The mother of my children now dey carry am dey waka to go use am declare me say make e talk say na me first slap am. The mother of my children call me. He say the single mother dem, they say make e follow another man for his family, everything, with children. Say whether he be see am with children with another man, he go quarrel. I say all those one, you want to destroy this children future. Now your life, now wetin your family dey. Okay, now I wan ask you that. I wan ask you that question. That boy so, he dey friend your woman. Whether they don dey friend each other, I never know. The time when he just take on, he just come down for the city. Me just dey come down for his house castle. Wey she take call me, let me know say they dey introduce boy. I come see as he dey talk to the boy for Facebook. As we just take come down for his house castle, wey they dey call us, make she come sign with me for the card wey she come build as a family swag castle. She dey come with the boy. Ah, manager dey call you, say you no dey come. Say anytime when you take come. Manager dey call you for back. I give them your number. Make you come. We have to sign. Since 3 months, I no dey block my account because you come sign say me you call the family account. Now the 2 days I see when the boy dey join my daughter hand. He sit down for carry. I say, "Who be this boy?" The boy say no, he get your family o. He just wan hold am make he no enter trance. As the person wey dey sit down for inside Carello. As my daughter sit down for inside Carello, mama hold am with one single mother wey dey call mama own. Na be the lady wey be say the mother of my children give contract make e dey propose me anytime wey be say I want to see my children. You understand? So the boy now, I say, ah, wetin dey sup? As the pikin sit down for mama Carello, you dey draw him, maybe the pikin no recognize you, no know you. Maybe they introduce you to the my children to come represent them as a father. He say he get a family o, but they just introduce am. He with your woman, they just know na he dey, she dey control am. Make she come, make she come this side. Which kind, as I dey talk now, say he with the woman, they just dey move. I dey move. Now I come dey tell the mother of my children, say, follow me go back, make we go sign this. He begin dey say, make me comot, make me comot, me I dey go tomorrow. Me you come sign. Tomorrow, me you come sign. I just look and look, I just shake my head. Now I give am the document. Say tomorrow, call me, bring the paper, come back, make we go sign off. As me dey go, I see tram wey dey pass me, wey me dey inside tram. The boy and the woman dey inside, then they return back, they don comot. The mother of my children dey call them back, make they come. See, I don comot. Yes, so he with the boy and the single mother, they dey call her mama, we get one baby boy. That one come, they come, come down, come meet am. How far you don comot? Wetin dey happen? Say no be the bank paper wey dey talk, wey dey stand, wey dey disturb. Abeg, you no mind am. You just throw away the paper, you just throw away am for carry. Me dey look am, sight am for inside tram, I come down. As I come down, I dey talk. As I dey come, the woman just move enter inside tram. That one just move. Yes, as the boy dey run enter inside tram, the mother of my children dey follow am dey enter inside tram. I follow dey enter inside tram. Wetin you throw away just now? And the tram don already lock door dey move. See na the paper. Ah, ah, my paper. Wetin you wan go sign? This money wey I wan use, wey I wan pay, so 1,700. Na the money wey they give you as child benefit. Say na me suppose to dey pay you when you dey work. I dey pay you, they give you children money. The child benefit wey they pay, wey they say me return. I go say, okay, since I dey pay instrumentally as I dey work. So the money now, I wan still pay am. Na the paper wey be say I wan take pay this money, 1,700. Now you just throw away. So for me to get problem, police don declare me this for court for this country. You understand me? So now as I say me, I sit down, just sit down for inside tram for see the boy, just sit down. As I bring phone come out for my pocket, he hold him phone for hand. He say, make me not snap am. He just raise hand like this, small boy like that. One is one Saint George. Ah, God. Bleach everywhere. The smell, him neck, the smell. He say they use cream. Ah, say just raise that hand, he whack me. Ah, I say, which right you get? I wan bring my phone come out for pocket. You say, me I no bring my phone, me I no snap you phone. Snap you picture. Leave am better was like, oh, oh. As he dey turn the corner and release blow. He say me I remove two things comot for inside him mouth first. You understand? Tell my people, people dey settle there, they begin dey pull me. Ah, Wetin dey happen? Wetin dey happen? These boys wey dem take see am since, wey dem take dey come, dem don comot, still come back. He still dey follow this woman go, wey he see him father face say, he with the mother of the children get one or two issue wey dem wan go settle for back. This boy still stand dey, he come still come back dey follow. Ah! Hold on. Whether that one dey follow am dey go, Hold on. make God give am, Hold on. something, I don't know. I wan ask one question. You get wetin your husband say the woman throw away your paper wey you wan go sign for 1,700 euro. Because I get one of your video, Yeah. wey you video the paper for ground for bus stop. That be the train station wey you for throw away the paper. Okay. E hold special document wey I say we wan go sign. Very special document. Now, So that I take dey pay you get one of your video where I, you get one of your picture where I see where they stab you for hand, where you come stitch the hand for hospital. Wetin lead to that stabbing? Na be the thing so when I dey talk so. Ah, the boy just take slap me so. Ah! Say me I no bring phone come out. Me I no snap am. For inside tram wey we dey. Eh? Ah, I take slap am, give am blow. So say me I begin just enter am there. Dem friends, the people dey there, they just hold me. So inside that track wey you take use that phone, take just whack me, wey me take use am block am. See shock, if the boy shock sef. 'Cause the thing come, e confuse. If you no carry phone, you just hold phone for one, you just raise arm. You wan take whack me. Based on make you take knack the phone comot for my house, I take bring phone come out for pocket. Because na inside there, I take that phone, I take meet my bone when I take block am. Na im just break this my finger hand so. Me no even feel am say something like that happen to my hand. You understand? When me take rush, give am slap, even give am blow. You understand? As I come to, outside the matter, I come dey feel the hand. So na so the matter come, we come come down for inside. Where the paper? He say, "Who say me you throw away?" And the boy say me you throw away. He say, "No." He just begin dey shake the hand, eh? So now I say me go find the paper complete, me go bring the come. He begin dey call police. So you dey call police because of another man be waiting for me for document wey I say me go find wey you throw away. You understand? And so that one take play for there. I come comot. When the police come come, I collect the bag. One small bag phone dey inside. I come say, "Go find those paper. If you find am, bring for me tomorrow. You come collect, I'll give you your phone." Go find this document. I say, "Go find them." I not see them. I come collect the phone, come move. Come go find the paper for that car, and I come go see them. Where it, where I put for that tram. I come bring them, I come see something inside. Okay, the question is this. Yeah. Question I want to ask you, see, you and this woman, una still dey live together as husband and wife? That na number one question. Since 2 years plus, going to 2 years plus now, wey this girl take say make I no enter my house again, my registration house, we get one or two issue. Na he say, we dey ourselves. A year and 6 months, we no dey sleep together. I dey sleep in my kitchen, she dey sleep inside room. You dey sleep because of the family problem wey dey take dey worry, I say make we separate. Go dey worry me. They carry me go office for separation. When you dey tell us, na sign paper as family. Wait, when una dey the same house, you dey sleep kitchen, you dey sleep inside bed. Dey sleep inside bed with the children. We no dey sleep together as a man and woman. And you no dey fuck am again. Because he say we no separate. No, he say we no separate. So the one of the cousin brother, the woman wey dey come for that one, as we just take come the country, na that guy take give her number. Say, "See girl wey dey come for me, e dey Germany." He don go back to Italy because of say the mother of the children carry belle come, he come declare say the pikin no get father. So government come write pikin, write name for the pikin, then say as the father. I wan ask another question. Inside all this glass go sleep work, you and this woman get so. Wetin in your family dey talk put? You wan try? One should just call the family, no be family so. The way they just take company, they don't even get family house. Nothing, nothing. Who be your family? You say na your uncle. The uncle na be Mister Friday. So I come collect that one number. He say they pay that one, they call am. They plan everything with am. Friday or Friday or sister, so. Eh? Friday or Friday or Obasohan. Friday Obasohan. Na be the uncle so. Wetin Friday Obasohan come talk for this matter? Dem no dey talk o. If you come back, dey say, see wetin dey happen. Person wey dey arrange, wey dey arrange, dem follow am arrange say, me I never come see the family. Me never allow put money for here. Me first make money first. As far as say for Germany, the way they explain say na the woman, dem dey pay woman, and woman dey even get right once the woman say na you wan dey collect the children money. E get right to say make man comot for am, make e stay alone. Since dem don dey try that one to separate, make e dey stay alone, make e dey bring money come. Because I no dey follow wetin concern me, concern money. I dey work, do my things. The family don talk anything about it, abi? The uncle. The uncle no fit settle now. If you cut that one, dem no dey talk put. What if you talk to them too much, you go block your phone. Wetin your family talk? Your family. My family don talk to them. The thing wey dem dey bring out come out for mouth, say dem send am make e come find money, no be to come born. Na the information wey their sister dem dey bring, that's why dem no dey answer person. All right. So now, I come say make my family, make dem Now the question here now. Make dem go meet them, make we see them as a family house. We will bring the matter come out. So the reason why my family never know them, dem no show their family house. Okay, hold on. The baby boy now wan complete. That one dey go 6 years. The girl dey 3 years. Who dey believe? Without him now, their family house, nobody know where they part. If you ask this one, he go say no be he be senior. The girl that one say he rent house. House wey he rent. Na so those people just ask their house, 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 hide everything. For more than Hold on, hold on, 8 years. Hold on. More than 8 years. Hold on. I want to ask you the last question. Wetin you want? Wetin you want from that woman now? Bro, if I tell you, bro, this girl, she don declare me tire. If not be court for this country, dem for don carry my enemy go house. She declare me sotey dem just send. Say you say make I no enter my house again. Then I come dey my own. I dey my own. Now, any letter wey dem wetin you want from that woman now? Now I want know. The thing now, make she stop declaring me. Dem don collect my 30%. Now she dey carry the boy dey go the Jugendamt. Say make dem carry me go court, go judge against me. Say I follow the boy fight. Na me follow the boy fight. Then make dem collect the right. So school now wey I dey sign put for children, I no dey sign for school for children 'cause na she put the matter for Jugendamt hand. So dem use Jugendamt dey declare me. So we don go court almost two times. Jugendamt, I win them for court. Say make dem stay. And the sister, he come say make dem help am dey follow am dey trace children. Make the children dey with am. Jugendamt, make dem see the house of the children. Dem make dem bring the children come dey see me every week. Then me I dey call them for video call about everything. How e dey go, their head, their school. The paper just come for school, I no go sign for the Anmeldung. Wetin she dey do? She no want, she don block my document. My daughter wey dem wan bring the documents wey dem hold, wey she go declare me for court. The day wey dem say me I come sign for my daughter document, dem hold the document now. She dey try any means by all means to make sure say I no fit get that document through the baby. Dey declare me every time, you know. Okay. So wetin I just need na this girl na to just drag am come out. I don hear you. Make the whole world just know say how people take wicked like this. No problem, no worry, no worry, relax. You feel me? Ah, God. When you do dey get chance in the evening, abi? Yeah, I dey get chance evening. Anytime wey be say just dey call. Yeah, I just dey face my time wey be say I go take motor. But most of the evening, like the time when I take send you this picture, say I dey work. When I dey work for this traffic, wey she want to collect a father charge for me. They carry Jugendamt go, so make dem carry me go court. She wan collect the whole right. And those one dey fight us right from the pregnancy for the first born. Say make dem sign contract for inside. How many children? How many children you get for you? Two. Boy or girl? Out of four times operation for baby, na two we come get. Yes, one boy and one girl. Okay. The baby boy now. Talk. How many years the girl dey? 3 years now just complete. Now you have the picture. You see some picture wey be. How many years na last your baby mama dey? She dey for 27 years. How many years you dey? Going to 28 years. Going to 28 years now. How many years you Me dey 42 years. Okay, no problem. I dey 42 years. What am I doing? Just calm down, okay? Yeah. I bring your matter come out, okay? So I beg, because this girl, Obasanjo she just dey declare me dey go. Na that document na just be my problem. So. All right. That's the end of the record from the man. You understand? That is the end of the record from the man, the baby papa. As for those of una wey just dey come, wey no know wetin dey happen. Now we see this particular picture wey I bring come out just now. This one wey fair, wey wear bicycle wheel for ear. Na him be Starboy Harmony for Facebook and for TikTok. While the one wey dey center so na him be Dorcas Obasohan, wey be the baby mama of Kevin, which is this man wey wear jacket. So na him dey talk, na him audio I dey play just now. Na the baby mama na drag dem come out. You understand? This boy wey be Harmony so dey lalo this woman. You understand? He dey lalo am. No wa lalo wa pe pa pu. You understand? So why this say this matter go really sweet to talk about well, because this thing dey happen for Germany well well for some single mothers for Germany. Once they don born one or two for one man, that gbola don tire them. They go dey find another gbola, another fresh gbola wey they want to freshen up. Mind you, as this woman stupid reach o, this same boy wey this Harmony so, this Starboy so wey dey lalo am now, still get two pikin for another woman for that same Germany there o. This Starboy so still get another single mother wey born two pikin for am for that same Germany there o, and he still come dey lalo another single mother wey get pikin with your husband. You understand? Now, as this Ozuo, this Dorcas come zuo reach now, him now come dey support him boyfriend against him baby papa. Now, you see o, against him baby papa wey carry am come Germany. You understand me so? Now, let's play some of the, due to some of the talk wey this man talk, many videos dey o for this talk wey dey talk. Most of all those things wey dey talk, videos dey. This one wey dey the screen, so mo for play this one. But we hear wetin play for this one. Come and talk to him. It's Basisstraße. It's close to the police station. I will send you. I will send you the name of the store in SMS. My problem is my baby father is following me to my apartment. The U-Gate told me not for him not to follow me. A video me because he call it. Iya ro ni ko ni paper ni ya. O ma ya se you we. We ma ri wo lati o ma sa ne bi. We na nu, una nu do kuya, o kuya nu we fi omo na no o we. O we ya nu da ewu. I will send you the SMS. Dorcas. The car, the place where I am. O kuya no sun a we la la we, o tu go le ni ki abo iwo o la lo we. O igbo e se ni a. I will Igbo e se. Ogboge, eh. Single mother o. Ete nye na ga ta ta ko. Ogboge say. Hello? I will give someone to tell you I'm coming. Can you hold on? For someone to tell you where I am now. If you go prison for Germany, you go see boys for prison. You go see men for prison. Ask me, wetin put them for there na women. See, for abroad here, for Italy here, you go see people for prison here, you go dey see say na drugs. Na so they go do drugs, na so they go sell this one, na so they go sell Morocco, na so they go sell. Then they put men for Italy for prison. But if you go Germany, men wey dey prison, 95% of the men wey dey prison for Germany, na single mother put them for there. After your prison, na deportation straight down to Bogo. If many men for prison, I wish they go fit come out, come talk, come hear story. Because I was once there. Wetin put them for there? Ikwo no, single mother. He has a wa gbogi, we gbogi, we gbogi, we gbogi, we. Once they chop your gbola, chop your gbola, chop your gbola. E kemi wa ha ene. O wa gbole ki o e. Either way, no move camp. Either way, they can fuck your woman. Your woman go, you go pursue you now. Window go throw away your things pass. And all those Idare na tramadol they use, trams. No go let Idare handle your woman. If Idare drink trams, stay handle your woman. You go drink 250 kg, 250 kilogram, 250 gram. Take drink your woman. My brother, you no go sleep that house that night. Idare wey dey camp, oga dey trans ya gbo ha we, oga gbogo ha we. Oga ma feel we yekwa. Oga we feel we yekwa. E stand we bari no we, Idare go give your wife. Baba wa gei. Wa ghe ebe na ya sign yi. Igho nọ rọ mọ ru wa bẹghe yi. Imẹ courier bẹghe yẹn, ima ekpa mẹ na ya mudia yan vbe. Ese train station ọ feel ebe na kua yi na nu do kpia. Nẹ no kpia mu yi moto, iran mọ ri iran ri owa. E the same time ma vbe na dekun egbe ban. Nẹ no kpia na wa ro yẹ mẹ vbe de phone yi. Ọ wẹ vbe a gu de phone yi ti mẹ ye phone snap yin a. Ọ phone nẹ. Ọ ya suẹn lele mwẹ ikhọn. Do ka se ebe vbo nu viọrie nana vbe akhuẹ, una wi ma jisia. Ah, baba, ao, gbe wọ mwẹ. Ọhan na, baba, ma dẹ nọ sunu. Una dey see wetin woman dey do. And the woman, this woman, this Dorcas, when I say na devil, na pure devil, I go play her audio. After this man talk to me, I have to call her. You understand? Because I don't want to know about here. I don't need to hear from one mouth. Let me hear from our own mouth. You understand? I tell the man, say, "Give me her number." She said the woman don block. Now, so can you give me her number? I said, "E get two WhatsApp number." The man really give me her number. I get the two WhatsApp numbers. Me and her dey talk so. This same video, I forward that for your WhatsApp number. Make you know say I serious. That donation wey you say you go donate anybody wey carry your picture come out. You know say I tell you say, I say you go donation, you go tire. And I mean am. You go report to social, you go tire. If your social don take time, I go still carry your social picture come out. Your social picture, yeah, mo like, you don't feel body social, no so one, you know, mind why I say I. Now, because that one na the work of social for Germany to support useless mothers. Because once woman reach Germany, the first school wey they go carry make you go, na to teach you your right as a mother for Deutschland. Na to encourage you on how to leave your husband if you come there with a man, so that you will be single, they can have full right over your children, which many women don't know for Deutschland. You understand? Many of them don't know. Now that right, they always teach women first. So that they go teach you how to call police, police phone number, how to call ambulance. You understand? Because many of them will come Germany, una go call, carry papa come, una go go tell social say, una no get husband. Una no get husband, una go born one. Una no get husband, una go born two. Una no get husband, una go born three. Husband no dey, una go born four because of child benefits. Make people dey rise. They're gonna use the money dey build house for Nigeria. They're gonna use money dey build a, wetin they call an invest center for Nigeria, shopping mall for Nigeria, filling station for Nigeria, hotel for Nigeria, child benefits money. When they do olosho, we are agbashawo, none of them fit build hotel. Ask me, how many hotel una dey see for Benin today? How many shop una dey see for Benin today? Who build am? Na people wey dey abroad. Did they build that hotel when they were doing olosho? No. Because they were deaf and dumb that time. They were lunatic. They were only after madam, madam, and their father. Now, when they don open their eye, social media don open their eye. All of them now, they don fail. They don comot for Imunukpo. They come enter Imune social. And then, but you charge benefit, you pay hotel. A hotel go buy but when you get single. A hotel no mighty, but when you were single, you hear we go. When you dey use your kpekus dey hustle money for abroad, you no fit use am build hotel, you no fit use am build shopping mall. Now when you don dey born to stand the life of your children, the future of your children, the money wey dem dey give you, make you dey maintain your children, you go dey use am dey sell am dey go Nigeria, you go dey use am dey build hotel, use am dey build shopping mall, use am dey build four flat for Nigeria. And now you wan come showcase to people wey don gather come abroad early age, say na now you don build hotel. I was one man come. Una dey see now. At the end of the day, he had Boshayo Biaru. See this man now. If you see what happened to this man, then they live together, they get husband. She claims single mother. The money wey social dey pay her, now the man now dey work, dey pay back now. Now the money wey the man dey work, dey pay back. You dey feel me so? And as we speak now, now this same woman now that now the man come dey pay money dey give now, the child benefit dey give. But now listen to this audio, this video again. Many video dey play am small small. Baba wa ghe, wa ghe ebe na ya sign yi. Igho nọ rọ mọ ru wa bẹghe yi. Imẹ courier bẹghe yẹn, ima ekpa mẹ na ya mudia yan vbe. Ese train station ọ feel ebe na kua yi na nu do kpia. Nẹ no kpia mu yi moto, iran mọ ri iran ri owa. E the same time ma vbe na dekun egbe ban. Nẹ no kpia na wa ro yẹ mẹ vbe de phone yi. Ọ wẹ vbe a gu de phone yi ti mẹ ye phone snap yin a. Ọ phone nẹ. Oya sun lele me ikon. Dorcas ebe bo nu fiori nu fiori na na ba ku e no ma jisia. Ah baba, awo gbe wo me. Ohana baba. Ma de no sunu. This star boy Harmony, star wey Harmony of Germany, star wey dey fight baby papa because of him wife. He dey fight baby papa because of him own woman. Ogbinaye uhere. Osi uhere aye Germany. A star boy Harmony. Osi uhere aye. Obi aba live ikpekusi o. Obi aba gbinaye uhere. Obi aba live ikpekusi for house with two pikin. Brother, when you abandon two pikin for house, go dey fight another people no go get two pikin. Hey, oh. You no fit do oga follow your own pikin for house. You wan go dey do good Samaritan dey follow that person pikin for toto matter. Hey, oh, baba. Some of our men are mugu. Mugu. Who get star boy there? Oya gbina, you here. Another person kpekus. Ha. Maybe the woman wey I go go find him wife bring come out. Maybe mama. No be them. A star boy gbina, you hear of me? God. See, I use God beg una. Mona sit down get there. Mona share this video. Mona share this video. I don't want make this video dey long. I go leave am now because I get more video. Yeah, play this one just now. Ọmọ wey ni sign yi dey dey o. Ọwọ so kun Mrs. Fino. Ọwọ so kun Mrs. Fino. Hello. Ọwọ so kun ya no ja ku me kiyan with ọmọ. Ọwọ so kun ni do any time, any matter ne e make sign. So e ma be je na ni, e ma be je na ni. So I say ya ne, e be ya ka me ya with video because no wa make na me evidence. E party ke ka mo wa no de. Any video, why you no go? You can't believe. Eh? Oh, can damn you. E right me. E right me no. E right, e right. Na the other. This one na thing wey dey happen now. More videos dey when the man do. You understand? We go play many video. I say na series film. My baby rock. Why do I get kine? Who do get rock? No, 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 you na get do now. You understand? I go no, I be quick one ma see who. In your wire we wa sell Germany. All this Chihuahua women, Chihuahua. I be kone keke keke, I be kone 20, 20, 20, all these 20, 20, 20 women. Yana ye 20, 20. All these 20, 20 women never saka women. Iya ya ya wa Germany. Iya ya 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 Germany. Iya ya deportation camp Germany. These small small women. Why you gonna know? Why don't you know? Oye na access. Oye na Chihuahua. Kita le 20, 20 ni talo viole gani. Oye na iwe kita le 20, 20. That's Chihuahua. Chihuahua women. Eri ya ye. Eri ya ye. Eri ya Chihuahua na ye. Ikaratiya some unbearable. All this Chihuahua. Iya, when size iya ye. Iya, when size iya ye. They are very useless. If you see this woman, you know she's a very bad woman. That woman will get bad heart. I call her. Part 2, I go play her audio. Now don't hear the audio of the man now. I don't respond when I call her. Now go hear what this woman tell me. This equal 20, 20 now. Wow, damn yo. Say he say the saga no dey do you anything. We never start the saga you. We first play your audio first. I audio when I play video your talk about the phone evidence na your phone like ben who do who ben. Ben he agbo. E he drag the family when your baso. Na so I go drag the like a better person dey come for social media because that's egbe danu kere. Egbe no give a shower do gbasa do webu. Ni e mo na yo ki wa shower ne mo na bo wa be na ni ya ne. Ru mi e do gbon ya mi e ya gba wo mo. I go teach the lesson for this social media. Mota. Because enough of all this na nonsense. At this kind of time, why when we have a na shower, a buy family we ya gre, nu yo e kun go gian ne. Nu di go mo gian. Igo na re nu ya gba ogo mo. E o hin ya re give family we wa. Ye ya re ba. Without you, your family will live. With you, your family will live. Uga we ya gbe live ya gbe Morocco. Egbe we ya mi we ne marry ade. They go still live, they go still eat well. They go still eat well, even better than ourselves. When we you are plan B to the family. Uriere o, tiyangai. Umariere o, tiyangai. That's family for you, especially for Bongo. So you have to live your own life to the fullest because of on a covenant or go on a boma. Na who chop belle full, na know say person dey hungry. Emọ no vi ohia e sikpa, sikpa, sikpa. Iya mari ba veko. We a poligo mo me, wa si ye yo wa. E kia ye problem we na. You want to knack, and you want to come, and you must come. Uhia must to re. Wa gwe no pokpa, amana kpakpiko. Iko de jemi e problem, you know. You must wash underground plate. That plate need to be clean. Who must to kick mama? If you don't wash the plate in Germany, you are a problem. Okpia ne lalo ebe Germany, a train station ma mi o. Okpia ne lalo ebe Germany, a prison ahwe, ifo afie, e ma kwa afi afi gbe mi do. Una are Germany na lalo, you are a problem. Who must okpokpa? Okpan is very important. You need to wash the plates. Single mother, umala lo he, emu don la feel ekwa. Don't joke with Idare for Germany. All those one wey dey come seek asylum, wey dey find women wey get document, wey go fit give the child benefits, go fit give the child, wetin dem call am, wey go fit sign for father child for them. Oh, they will do anything possible to lalo on your laloable. Yeah, yeah, lalo on isafo. Yeah, lalo on hefo. Oh, I guess it's time you are. Oh, oh, ke, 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 ke. Oh, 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 siga, siga, siga. Sister ga mia, sister ga go, oh, ga shaking, oh, ga vibrating, when I vibrator, oh, ga vibrating, when I vibrator. Idare agbako ya kiko, akpakpa. Sister, you wire. Other fine guy kill another boy pony, you have to leave the house. Woman akpa, without no reason. Other fine kill another, osukwa you, oh, ga gwale, ya mu ezore, the man here ya ariowa. Idare do gbe, china pene. Idare. Jemi when I miss Idare. Okay, okay. Now what did I not use my eyes see? I'm talking from experience. Oh, I'm with Idare Lawagba. E mo ma area, e mo ge ma ge ogo, e mo wa ro, mo wa ku yoku e palo. The next thing Idare wala we blanket zoom. Idare wala we blanket bam. Omuwe, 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 omukunu. Ofiafia, opa kuko. E start wo. Obi e ne kere na mu obo. Oni worry. Mommy, mommy, chocolate, chocolate, mommy, chocolate. Take it there, take it there. Mommy, my hand cannot reach it to. Use the table, use the table. It's a start war, it's a start war, it's a start war. Idare gba ko ya peko. Osie no no, osie bidibidi, osie bidibidi. It's a start war. Obi ati, mommy, give me the chocolate. Okay, use the table, climb the table, climb the table, climb the table. Sister, nya gwe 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 bracket. Oh, man, here ne eze ya we. Sister, man, here ne eze ya we. These are the kind of women wey we dey find for Germany. Wey we dey come across for Germany. These are the kind of some stupid set of women wey we dey come across for Deutschland. Ya arugbe bracket ba, awa akpa, uwa ekpa, uwa akpe. Ba, we are we have sister me kana uhe na. Onye na, onye na ge, eba no sika ekpa for 3 days. Amana soke ne, eba ni ekpa kunu. We are here. Oye woko, oye mi mi mi. Wa gbako ya piko. Oye no gbako ye emwe, emwe we. Emi ki ya ivonu. Wa si e sister, wa sister. Sister na gbekwa. Oye na ki ebo, oyi. Mana take try your face go full. Oh, aba, udazi. Gbeke no sun. Emu do na la feeling get that we fa. A little luggage no emu do la feel ekwa. Emu do ala feel ekwa. Some women for Germany, a document, all in one thing, one of the worstest things near Yagbasha with Germany. Oh, woman, I baby Germany. How are they loyal? How are they loyal, respectful? A beggar, red bar, problem don start. It happens to me. Me no wa gonna more. I'm talking from experience. But that's a Germany wa. I can put my arrow. Honey, wetin you want eat? La yeze, na me nei. La yeze, na me nei. Ma nya te pa doro. Like women, fear woman for Germany. You don see where you go bath finish, your wife go carry your leg put for lap. Dey use cream dey rub your leg. Eyi, eyi ko na ma, eyi ko na ma. Ah, ye cream go go where? Fine boy. Ah, ye cream rub go where? I got praise you. Ah, I ready by your table. Obo, pay document come first. Document yi dey buy na where o ka tie body run Germany. Ogun gbera gbiju we. O ka tie Germany. O ka tie Germany ba. No, I know wetin I dey talk. Document man, he was so loyal, so respectful. Me now get me less of Kuzebude. Ina ati babi ko ni yari ene. Mi ko ni yari ba o kan ene. Ina ya plan introduction. You know how engagement, na engagement, gbagam, ono amu me gbe. Okwo yo, ogi mu me pepepepe. Be na e kon ko. Eh? So lo gbe na area we na area. Na mi ebi. I never see anything. Hey, hey. Ebe rire ne, e document rire ne. Wahala, wahala, wahala. You fear those women wey dey do night prayer for Germany. Father Lord, my Father, my Father, my Father, my Maker, my Father, my Maker, my Father, my Maker, my documents for me sure. Let them release my document. Whosoever that sit on my document, whosoever that sit on. Ali kò ní vie ní social, vie you Bible, hallelujah. Fear them. Fear them. Fear those women. All those small, small women. Ali kò kò. All those, kò ní gie gie. Ali kò ní gie gie. Lenia. Lenia. Night prayer. Me go dey sleep for bed. His sister pray night prayer. He go get me listen to Zebudi. I guys dey pray night prayer for them. As one gist. Wan go we pray night prayer. All this one toast. Hey, Baba. Any buna me we buna. Amalawa part 1 and 2 no. I just want toast. They don't see swing. Yes, I know what does it. On the little me we bu. Agiala fi okwe mi. Agiala fi okwe mi. Uwi ati agbo wo. Problem. You go for under your own roof. Under your own roof. Okpe na my name. Under your own roof. Okwo ngbo we gbare bed no ama nu we ni. Ogun ma we get belle for you. Okpe ya le gbe love before. Okwo ni pa le bedroom. O ya le lo gbe love before. Pastor. E Germany na sunu. Germany, e ya na sunu. E na tari yoko wa. E na e story na tama me. This one clear, clear eye. Life experience. E Germany we mi eni. Ana yo boya wo we ko. E wo ni e wa die, o e wa gbese money. This one yo boya re ko. Honey, your baby is crying. Your baby is crying. Be ye. This one yo boya wo ko. Okay, my baby. Okay. O e pele la. Iya bi me, ama gbera won. Ọba gira na ini. La, domo na we yan avie we ko gevie. Gevie. Ni me vie. Aja. Everywhere you are, sister, all of me, we are anytime we are the same way we are we. Na va mo na go, mo na go this mo na va. E ko ma gba se ni. Sister wa gbete mo le ko wa ye bete. Baby is crying. 3 months e ko ye. 4 months e ko ye. 5 months e ko ye. Baby is crying. Who does it? Where me? Sister, ya we scan ni. Omo no ki ona ya scan ogere. E we bono na sun. Omo no ki ani na ya scan ogere omo no yeru. Omo no wo omo no re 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 semu wa re ko semu. Semu. Where omo kere gwa tie kere kere na gwa be tie be na. There's difference between buongiorno and guten Morgen. Aze. Because I mean, I carry tari carry Jamaica. If they get school, e gwa tie. I mean, I know. Wo ni ma ye na ye Germany ma ye na we me fun. Why you can Jamaica, Italy? Ka signora, signore. Bala, bala. Ona e bala, bala pregnancy. Fucking me, Germany. These are, are you tune, tune, tune? Iya lo efu. Iya lo efu. You go hello. Awe, ayale le single brother. Okay, but le single girl problematic problema. Single girl problematic problema no. Single girl no ma emu gbagun. O wa ya, o ya we wa. We are up. Emi bun gbe ni ko we ma ele we bu na eh. No ma tore la dia. Oh, Baba, you don see something. I wanna lock up. He make a live video, me don't use a story na ya saga one. No. Because he have a way down one back where he go shift. Awe Frankie wey dey learn now, wey dey learn that. Awe dey learn now, wey dey learn that. Awe dey learn now, wey dey learn that. And I go shift, and I go pin. We na me back once in bay. Eti me magbe. But we are giving it wa wa we ni so so so. Wa can street wa vie gbe. Wa can street wa vie gbe. Wa ne gbo. Na me be this. You go dey ask yourself question. Na me be this. Na me just come talk to Ekuomo. You will be lying for your land. You come turn that person. Woman come tell you to Ekuomo. Ekuomo, be me Ekuomo. No ni gbe no ruwe. Ekuomo, Ekuomo, no ni gbe. You no fit cough. Wetin fi emi? Wa ze van, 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 wa van gba tie police wọn. You understand? Emi ni ko wa ma, ari ko de tune tune na. No, ma na wa ye jakana na wa ga wa gbo. Ge ke won ne bo ye na ga sese kpogi. SF o. F o. I dey call am. E dey talk, "You dey respect. You dey respect. I no wan talk to. I no wan talk for this matter. You dey, anybody wey carry my picture come out, I go do shower. I go report am." No, I gonna go no. When I can if your boy, where I can matter where you say. Two where I like the live video to take no, no, even no say. The only way you go set free for this matter, you will come out on social media and speak. Why you say TikTok? Why you agree with TikTok? Why you put video with TikTok? Or you say TikTok, you agree sagele mayo with TikTok. You who dana? Or you agree sagele mayo with TikTok. Who dey see am for TikTok go say see better person. Not read the TikTok well, see fine woman. Hey, mama, give me your number. Ask for a toast. Men go to suffer for this life because those evil women who frustrate their big papa, we go still go jam them, me marry them for us. Emi no ma ge aji golo ya, emi ge aji luku ya. Okpa ogbe hin. Kpokpo na ya gbiya le, are ya gbiya wo. You have to change. And this is just the beginning. This one na part one. Watch out for part two. I greet you now with better style. More video and more audio to come. I go play all of them, including our own audio. Wey she take talk. Una go hear wetin she talk. Una go hear the question wey I still ask her. Just the way I still ask the man question and wetin the man still really want. You dey feel me? Na so e just be. I greet una with better style. Una bye bye for now. Don't Yes, so my people, we don come to the ending of this video. Thank you all so much for watching Sweet Mother Gist TV. Till I go come una way next time. Please like, share my video, also subscribe to my YouTube channel so that anytime I upload new video, you will be first to watch. See you guys on my next one. Bye.